Inny z robotą swą się mota, psioczy i klnie po całych dniach. Ja jestem sufler poliglota i kocham swój niełatwy fach. Od lat mnie angażuje w ciemno wytwórni licznych wielka sieć, bo wiedzą, że pracować ze mną to znaczy pewny sukces mieć. O! Od choćby ten od Borsalina. Pożyszczę pań Alain Delon, przy nim blondyna pierś wypina. On się w uścisku łączy z nią i nagle klops, w pamięci dziurka. Słów panu Delonowi brak i ja w tę dziurkę daję nurka i po francusku sunę tak, monsieur. Chère madame, moi je suis le dresseur trop désirant dans son d'un cachon, le petit d'un cachon. Alain Delon. Tu dodam, że się ostatecznie ugruntowała sława ma, kiedy mnie zaproszono grzecznie, abym suflował w USA. Na planie spod czarnego ronda, z dyskretną skrą na oka dnie, spoglądał na mnie Henry Fonda. Tu miał armatę, a tu dwie. Głęboką się rzuciłem, Tonia, pragnąc pokazać, że mnie śmieci. Musiałem rżeć za Fondy konia. Kiedy Fońką, koń Fońkondy przestał rżeć, nagle Colt 6 razy puknął, spadł z konia na łeb jakiś drań. I się pan Fonda w roli cuknął i tak musiałem zagrać zeń. Gringo! Remember next time I kill you! Joffre shucks, you're killing your fine jury kill. Try, Stop music! Przyszło kolejne doświadczenie, konkretne jak obuchem w łeb. Dostałem oto zaproszenie, żeby pofrunąć henna. No. O, hej! Henna step krąg, jak step długi i szeroki, szabelki błyszczą, konie rżą. Ja to lustruję jednym okiem, a drugim czytam rolę mą. Aha! Reżyser orzełka ukazu, nie czuły na pocisku w huk, bezbłędnie wyczuł mnie od razu, w czym bym się był wykazać mógł. Grzeg mi, ech ty! Ocza i dusza! Ruń mi ty na stepową ruń. I kiedy zatnie się Katiusza, ty z egzemplarza tego suń. Agoń! Spasiba! Tu dodam, zawsze kiedy wypełniałem kolejną z pamięcią ról, wzdychałem, czemu są tak małe. Żebym suflować dłużej mógł, ja sam bym zagrał kawał roli, miast z egzemplarzem z boku tkwić. Ach, nie od dziś mnie serce boli, że los mi każe w cieniu żyć. Często z emocji drżą mi ręce, że przyjdzie wreszcie chwila ta, że ktoś zapomni tekstu więcej, że ktoś mi dłużej pograć da. Aha. Raz mi przytrafił się samuraj, zdumiewał mnie sklerozą swą, lecz i on zapominał góra 3-4 słowa. Proszę, o! O! Aż gdy mnie brała rozpacz czysta, że się nie spełnił plany me, przytrafił mi się raz artysta, o którym wam powiedzieć chcę. Film był, nieważne, mniejsza o to, ważne, że mi gdzieś z duszy dna głos rzekł, suflerze poligloto, to jest największa szansa twa. Odłóż egzemplarz swój powoli i czekaj, bo artysta
zapomni zaraz całej roli. Nie jakichś głupich paru słów. Tu rozejrzałem się dookoła i jąłem w stronę planu iść. Artysta się nazywał. No. Gołas! Gołas! I gram za niego aż do dziś.